Ọ ya mwẹ koko biri vbe wu irẹn vbe mwẹ ọdọ. Ẹ wa lo Nigeria fo. Wa fian o, u na gele fian o. U ma rre koko biri. Okhuo ne ọ fian o ma rre koko biri. Ka koko biri ne ọ sọnnọ mwa. Mẹ kiss koko biri. Ne imẹ ke lele koko biri, mẹ kiss iran dẹ na. Rhunmwuda igho nẹghẹ ne I na need igho. That was there. Condom a ya wu irẹn, condom. Cause e sperm iran mwẹ vbene ọ ye. Ọ ma ye ne ọ ghi vbiẹ Nigeria. It's true now. And wa khian wa mu, no road o, no thing, no level. Nigeria ma rre koko biri, no level. A ma wẹ Benin ma rre koko biri, no level. Ẹghẹ ne u ma vbe do a ya, u do a try ne u belong. U do a try ne u belong to Benin people. Ne u belong. You can never. When you marry Kokobiri, you can never belong. You separate with level of Nigeria. U will separate. Partial, no, partial. You want to be partial. You want to belong. You can never belong. Naija na Naija. Benin men na Benin men. Ọ easy, but wa gu ye Kokobiri ẹwẹ do. Why Kokobiri no dey wear their cloth? If Kokobiri get level, they no get cloth, they no get dressing. If Kokobiri get level, make dem dress like them na. That man ya wear gate man. Wetin be Kokobiri? Well, tẹmwata, wẹ a kọ ne ovbi uwẹ ma rre Kokobiri. Una know wetin be Kokobiri. Wẹ a kọ ne ọmọ ne uwẹ biẹ ne ọ ma rre Kokobiri. Tẹmwata Jesu. All the Benin people ne ọ ma rre Kokobiri, iran miẹn oghọghọ, iran ghọghọ. They are dying, they are crying. Eveve iran viẹ vbe uwu owa. Eveve iran viẹ vbe uwu owa. Egbe gbọ ke iran. Wẹ wẹ iran ghọghọ. At the end of the day, they are still coming back to look for Benin men or Nigerian men. They are still coming back. It can be 5 years, can be 10 years. Kokobiri mu, ẹmwẹ ke, Kokobiri mwẹ okhuo vbe ẹvbo iran. Kokobiri mwẹ okhuo vbe ẹvbo iran. There is no Kokobiri ne mwẹ okhuo vbe ẹvbo iran. If not, vbọsẹ ne iran na viọ emọ lele Kokobiri ye owa? Vbọsẹ ne iran na ye owa? They are all crying. Don't go there. U je vbe ọmọ ne ọ ya marry a local class. Local class. Kokobiri ti, iran na nọ, iran fian ni vbe Nigeria. Iran fian ni vbe Nigeria. Wẹ Nigeria, Nigeria c'est super. Oh là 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 là. Le Nigeria, erriọ ya fian ni ma. Nigeria, Nigeria, powerful, smell good. A khian ne u ya miẹn esọn, u do a try, ne u do a gie iran vbe Nigeria ne iran sell agbada, ne iran sell ukpọn giẹ. Wa force ivbi ẹre a ye ẹvbo ne ẹ ru iran. You think they are happy? Ah, wa rre evba, wa gie iran ya initiate uwa. A wẹ Kokobiri ọkpa i kẹ vbe ore. Ẹ wẹ Ijore, u ma miẹn ọmọ biẹ, u ma biẹ. Agan ne ọ ma biẹ, ọ ma miẹn ọmọ biẹ. E Kokobiri a mu ẹko ne I mwẹ emwi ne I ya ru. I mwẹ emwi ne I ya ru. Arria na rria vbe. U ya ji ivbi Nigeria ya gie mẹ Kokobiri. Ivbi Nigeria Moses ivbi Kokobiri. Forget it. The way they dress Nigeria children is not the way they dress Kokobiri children. The difference is clear. Ẹmwẹ vbene uwa try ne u belong sẹ, ọ ye Kokobiri children. Naija na Naija. What are you saying? A khama uwa ghi gbe agia ma na gbe wa, wa ya ru uwa wa nẹ, uwa po, uwa kie wa vbe ya na. Gualọ ekia nọkhua. Nene ke Kokobiri iran vbe lu ẹre ise. Ọ ya ne ọ ghe ovbi ivbiẹ. Wẹ gha ivbi ẹre ni na. Ọ ya vbene ọ ghe, a pump tyre. I te emwi na mwẹ ma sẹ. Ọ ye vbene a pump tyre. Erriọ iran ya la ọ. Iran lu ẹre vbene ivbi Nigeria ya lu ẹre. Iran ma de romantic vberriọ. Vbe ya na nọ. Because ọna na kpọlọ ni, ẹ ya vbe kpọlọ o. Ẹ ya, eso vbe rọ nọ vbe rọ vbe ya na. Eso vbe rrọọ nọ vbe rrọọ vbe yan na. Ovu. I ma do wa e pump kẹkẹ. Ere kokobiri ya ru. Ovu. Ukose emwi ne ọkpọlọ na. Ovu. Ovu. Yes na. Uff. Ọ gha release, wẹ kpagbe uwẹ, wẹ wa kie ye otọ, uwẹ wẹ po, wa kie ye otọ gbọ. E ka bọ rhiẹnrhiẹn vbene ọ ghọghọ ivbi Nigeria. Ọkhọ ne ọ ghọghọ ivbi Nigeria rrọọ vbe yan na, u gele rẹn wu wẹ kia. Ọ ghi ivbi Nigeria. Ọ ghe kokobiri. Emwi na pump, ẹo, ẹo, do vọn wẹ egbe ya. Vbene u miẹn iran ni iran ru yọ na, erriọ iran vbe je vbe bed. Ọ ma vbe mu kokobiri, ọ wẹ vbe mu odọ. Ọkhọ na mu awẹ, na mu owa nọ, I rre otagbọn na ba kokobiri, mẹ emwi ne I ya ru. A president kokobiri mẹ mu. I mu, ne imẹ ya mu president kokobiri, I ya mu ogbogbo vbe iyoko orhiọnmwọ. I ya mu conductor. I mwẹ emwi ne I ya ru. Na a ma na dukpọn yọ egbe night dress. Kokobiri nọ je blue, ọ do je red, ọ do je blue, ọ do je black. Mẹ ọ vbe do a khama okpia vbene ọ ya dress ye. Okpia ọ khama imẹ vbene a ya dress ye. Mẹ a rrie party, ọ si mẹ ọ mu imẹ egbe. Imẹ i sa agbada kẹ ẹvbo mwẹ gie kokobiri nẹ, I ye party. A ru, ozo, ozo, ozo. Ya ru evba. Ọ wa pity people wey marry kokobiri. E no dey sweet. Una no let them deceive una. Akhian nu, ẹ nu miẹn vbe Emakadek Ọsatorusi ne u ya mu, ẹrẹnrẹn. Iran ya lẹ kua nẹ vbe pa. Avbe iran ya ni lele kokobiri vbe Paris, ya lẹ kua. Ọ si iran ma kue ne kokobiri mu igho ye iran ru. Iran ma kue ne kokobiri mu igho ye iran ru. E no dey sweet. Ah, no be me carry the topic come Facebook. Mẹ ọ zẹ ne iran nọ bu lẹ fua vbe uwẹ re. Up to today, ya lẹ fua. Wẹ miẹn odẹ, a wẹ kokobiri vbe ovbi Ẹdo wẹ marriage vbe Paris. Te ẹmwata. Wẹ miẹn odẹ, a wẹ gẹ Paris mu kokobiri ya rre wa ya mu igho ye. Wa ya wi. Wa ya gbe ẹre. Oh. Wa kiss kokobiri uwẹ vbe amwẹ ma toto. E garlic. I gha to ghe, iran ya ni lele kokobiri ne garlic scent lele ẹrọ. Garlic o, odọ nọ ladian vbe unu ọfian kẹnkẹn. Iran nọ lele kokobiri ne uwa sikẹ, wa ma miẹn garlic vbe egbe iran. I ka lele kokobiri nẹ na. Iran i tie anọ mwẹ wẹ Iyore. Vbe kokobiri na, vbe garlic na iwinna lele wẹ, vbe ọ na iwinna lele wẹ na, kokobiri ọkpa nọ ni te mu. Ọ do a ho mwẹ gin owa nẹ, ne ọ gu mwẹ wa bed. I na mu fua, ne ọ sabọ mwẹ wa mwẹ itan. A kẹ vbe odọ. Ọtẹn mẹ, ọtẹn mwẹ ghe Jennifer, ne ọ biẹ ne ezuguan ba, vbe ezuguan ba wa tie. Vbene I miẹn sẹ ne ọ gie ọmọ gba vbe eva, wa, wa, wa. Wẹ mọ mi je vbe a ye kokobiri ru na họn mwẹ yi. Irẹn wa biẹ nene irẹn ya miẹn ebe. How many years ni gbe vbe Paris na? Imẹ je marriage kokobiri dẹ. A wẹ ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo na. Ovbi Ẹdo vbe kokobiri iran na wẹ marriage. Iran na do mu musician ivbi Ẹdo. Imẹ je odẹ. Te iran wa biẹ nene irẹn, ivbi ẹre na gẹgẹ la werriegbe. Iran do mu ivbi Ẹdo ya cover ẹre wẹ, oya, na him be your papa. Gẹgẹ. Yes na, na him be your papa. Ni ke je party vbe Paris. I've never go Benin marriage ọ wẹ kokobiri ọ ma rre. Never. Na only biẹ mwẹ iran na like, because ẹrriẹnrriẹn, ẹba rriẹnrriẹn. Vbe a ma rre kokobiri, ọmwa ne ọ gbe igbiagia ma sẹ ọre. Nothing dey there. No home, no joy, no happiness. Iran wa wọn sun, iran wa concentrate ye emwi ọkpa, iran wa ghe telly vbene ọ ghe ọmọ zuọ, iran ghe remote vbene ọ ghe ọmọ zuọ. Ebẹdi, iran wa ye obọ wẹ wẹ kherhe kherhe, iran na. Unu iran, iran wa guan, ọ du, iran wa ye obọ wẹ, iran wa de yan wẹ, ọ bu, ọ bu, ọ bu, ọ bu. Wẹ ba, u mẹ te feel ẹ, cause na kpọlọ ni, but wa hiẹn ikpegbe, uwe wẹ ivẹ ye otọ, uwe poto. Ọ ma vbe marry ko, ọ ma vbe amwẹ Kokobiri wẹ irẹn vbe mwẹ ọdọ. Wa na wa sẹ do wa yi. De na Kokobiri. Kokobiri mẹ ye obọ kpati amudia da waste of me. Come, Mamadu. Viens, viens, viens. Come and buy me water. Any Benin person ne ọ mu Kokobiri, you are very cheap. You cheap, you local. You are too local. Kokobiri. Kokobiri ne, Kokobiri mẹ mu Kokobiri mẹ lele iran ladian vbe onurho. A small boy. Small boy. Mẹ mu, ekhue mẹ, mẹ mu Kokobiri lele egbe yi kude izua. A te jọrọ wẹ mẹ boyfriend iran ghe Kokobiri mẹ ko nọnọ. Ya mu Kokobiri rre. Ọ dọbọdọ ye imọto mu imẹ vbe iku, iwe black ties mwẹ nọ. Wa fian ota siẹn Kokobiri, 'cause they are too local for Nigeria people. It's true. Ẹ ne u ya de yọ, ne u ya rọnmwẹ Kokobiri. Trust me, gualọ vbe Calabar. E Nigeria kpọlọ na. E Nigeria kpọlọ, e country kpọ vbe Nigeria. Wẹ mẹ, u le ya fo ma i miẹn. Wa ye Kokobiri ya. Okay, de ne unu khian tie Kokobiri. De ne unu khian mu nẹ. Nigeria big. We are travel. Ẹghẹ ne imẹ na ye Togo. Imẹ na gele wẹ Nigeria get respect. Emwi ya na khian vbe Togo, e Nigeria ya na do adẹlọ. Vbe iye Ghana, emwi ya na khian vbe Ghana, e Nigeria ya na do adẹlọ. Emwi ya na khian vbe Senegal, e Nigeria ya na do adẹlọ. Emwi ya ne iran khian vbe Mali, e Nigeria ya na do adẹlọ. True to God. Iran gha do vbe 10,000 vbe Nigeria, iran ya khian vbe 30,000 vbe ẹvbo iran. Times three. Believe in me. Nigeria na number one. Avbe weavon na, ivbi Ghana, e Nigeria ya na do adẹlọ. Nigeria, te iran bow down ne Nigeria. Ẹvbo ne ọ mu okaro, u le ya fo. Wetin be Kokobiri? Kokobiri na ma. Ah. Vbene iran vbe a rrie ivbi ẹvbo iran, ivbi ẹvbo iran, iran vbe gbin iwẹn, iran rrie ivbi ẹvbo iran. No be Benin, especially Benin women. Ah, ikhuo, e Benin women, ọ number one women in the whole Africa. Benin women. Wa ghe gbe uwa vberriọ ni, wa ma respect ne iran mu ye uwa egbe vbe ore. Ọmwa ne ọ travel khin. Iran bow down ne uwa. Ne imẹ ya mu Kokobiri ladian vbe uwu ẹbu, I ma dẹ mu, I wa ya deke rọba. Ne imẹ ya marry Kokobiri, I ya deke rọba rrie ye owa. So do I, praise. U ma ghe ugbẹn so rrọọ, rhunmwuda wẹ, a vbe cover a truth sometimes. But ekhọe wẹ wẹ, emwi rhọkpa rre emwa na, odẹ rre emwa. Frustration na khin na. Frustration. Okhuo ne ọ ma fian wẹ ọ marry Kokobiri na. It's true na. It's true. Yeah. Okhuo ne ọ ma fian wẹ ọ marry Kokobiri na. Ivbi Ẹdo ne ọ ma fian wẹ. Ivbi Ẹdo ni marry Kokobiri ma sẹ 10 na. Yes. Wẹ miẹn odẹ, a wa gbe canopy yi ba ẹre. I marry Kokobiri na gha re number one. I marry Kokobiri na tough. Ọ na gha re one in town. Marriage Kokobiri, ọ ye vbene marriage pacha, pacha, manage. Kokobiri, a ma vbe wẹ nene. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya ta ẹmwata, ọ mwẹ ẹghẹ ne a vbe ya gu ẹmwata. Wa gu ẹre na, u ye ta ẹmwata vbe odaro. Ne imẹ ya marry Kokobiri, marry native doctor. The highest native doctor. Ne imẹ ya marry Kokobiri ne ọ rre 30 years, I ya marry ọmwa ne ọ rre 100 years vbe ovbi Ẹdo. Osa gu mwẹ mu okiekie vbe ẹvbo, ẹvbo ne ọ mu okaro. Wa bẹghe mẹ a te story Kokobiri, ẹ ti bata, I mingle with them, I je restaurant ọghe iran, I sit with them, we discuss. I have many of them, you say, even okhuo, even say, e Kokobiri ne girlfriend mẹ, ọ rhie ebe ne okpia okaro ni ka lele vbe Paris. Mẹ ọ wẹ the contract, mẹ ọ wẹ the connection, mẹ ọ vbe a rre evbavba vbe wẹ the marriage. The girlfriend mẹ Asa, eni ọghe Asa. I mingle with them. Mẹ vbe tama any Benin woman dẹ wẹ marry Kokobiri. The only thing ne I mu ne iran wẹ, Lele a rrie hotel, ọ rhie 50 euro nuẹn. Ọ fo. Wẹ come marry am. Any bad comment here, eh, I go block you. Kokobiri na wetin? Abeg, emwi na mu lẹ. A mu ẹlẹ, wa chop and clean mouth nọ uwu owa. Chop and clean mouth. Ẹvbo ne uwa try ne u dress iran sẹ. Wa mu owan die wẹ ebo owan ye nu. Wa dey like ye video na. This new year, ẹ ne u vbe a biẹ ye evba, ke to look dirty. A clean, a rhie uwu, wẹ ne egesi ma ne ọ ma friend Kokobiri vbe Paris kọkpa. Wẹ i ji iran arrange life nẹ, u ji iran pay igho owa nẹ kherha, wa khian settle down, you go Nigeria level. You go Nigeria level. It's true. You go Nigeria level. Ta ya rọnmwẹ Kokobiri, I do a mwẹ igho. Wẹ mẹ ne ọ rọnmwẹ Kokobiri nọ mwẹ igho. Wa ye miẹn sọn, ẹsọn. Kokobiri ya nọ. All of them get wife. All the whole Kokobiri get wife. Wa gi iran deceive wa. They get wife and children. Iran ma na mu emwi iran lele wẹ. Anytime iran ya ye ẹvbo iran, iran must to marry ovbi ẹvbo iran. Iran must to marry ovbi ẹvbo iran. Kokobiri nene ne uwa wa mudia te ça va. Iran kpọkua vbe Paris na. Ça va, ça va. Tu viens? Come, how are you? Come, come. Come, come. Iran ma better. They no better pass Nigeria people. 100%. Any bad comment, I'll block you. They no better pass Nigeria. I danmwẹ Nigeria ni danmwẹ Kokobiri ni. Kokobiri ni wia unu. A Kokobiri cannot eat without garlic. Ke sperm ya ke ya, e garlic ọ vuọn. Do wa wo ghe ta, I control ọkpa banbanna. Maybe ọ wẹ irẹn rre iwinna, I wa zobọ vbe iwinna ne ọ dee. Uwa bẹghe issue e life. I sirra wa gie ọhun. Oya, ya wa bed ni. Ya wọ nọ na. Wẹ a marry Kokobiri, u develop vbe life. U na marry Kokobiri, u develop. Kokobiri ẹ ti control ọmwa, ẹ ti iran guan nothing, nothing. Uwẹ ye ọmwa ne ọ mẹ ọmwa otọ. Oguan ma die ọmwa ya khin vbe owa. They be house boy. They be house boy. Yes. Uwẹ ye ọmwa ne ọ ma ọmwa otọ. Wa mu iran lele egbe a rrie party, iran kho okpia. Ah, owan, wẹ mu owan lele egbe, ẹ owan ye owan. The whole party wa rẹn wẹ ukpọn ne ọ yọ wẹ mu ẹkẹ vbe owẹ gie. Ọ ma mobọ straight sẹ. Nothing like Nigeria. Any Benin woman no marry Kokobiri is a cheaper chiko Benin. Mẹ ne Iyore ọ ta, say it by Iyore, agan ne ọ ma biẹ, oghian ọba, mẹ ọ ta. Yes, emwi rhọkpa rrọọ ne a ta, oghian ọba, agan ne ọ ma biẹ, mẹ ọ ta, agan ne ọ ma biẹ, aka agan ne ọ ma biẹ. Mẹ ọ ta. Any Benin woman that marry Kokobiri is a cheaper chiko Benin woman. Okhuo ne ọ kẹkẹ, okhuo ne mwẹ character. Yes, okhuo ne mwẹ character. Okhuo ne okpia do sẹtin yẹn wẹ ne agbọn ma rẹn, ọ ne ọ mwẹ ọghọghọ. Okhuo ne ọ look date ọ marry Kokobiri na. Okhuo ne uwẹ vbe ya da. Okhuo ne mwẹ wan. Wẹ gele a mwẹ wan, wẹ ye Kokobiri u na marry. Wẹ gele a mwẹ wan, wẹ gele fiẹn o. Iye. Kokobiri, Kokobiri. Ma ni vbe do ko mu Kokobiri nian. Ma ni vbe do mu Kokobiri nian. Benin woman marry Kokobiri. Ukọnsha. Na Benin people, na we. A mu Kokobiri nian. Wa emwi ne Kokobiri gele mi. Akpa ẹwe ọre Kokobiri. The meaning of Kokobiri. I gha to ghe, wa nẹ iran, avbe iran ni ya, avbe iran ni ji iran also. The meaning of a Kokobiri, ma te ọni guan dẹ. Owan, akpa, ọzuọ, ọre Kokobiri. Ẹwe ma te iran he, owan, akpa. That is the meaning of a Kokobiri. Ẹ kpakpa ẹwe because wẹ, ọ vbe meaning wẹ, ivbi ẹvbo vbe iran khin, but owan, akpa, ọzuọ iran khin. Ẹbẹ ibe people. Kene ivbi Nigeria ye, 'cause ivbi Nigeria too smart. U ya ji ivbi Nigeria ya gie ivbi Kokobiri a. Ukpo ivbi Nigeria ọ ba sẹ. Ẹghẹ kene ivbi, ukpo ivbi Kokobiri ẹ ti ba, iran ti mu okaro kene ivbi Nigeria ye. Ẹ sunu. It's good. I'm telling you people the truth. The full meaning of Kokobiri, wẹ Kokobiri. Bẹi bẹi, ẹwe, ọzuọ. 'Cause ivbi Ẹdo gele lu iran vbe Paris. Ima gele lu iran. Obi mẹ ghi di ni bun. A gele lu iran. A na erhunmwu ne ovbi ọmwa ma rre Kokobiri. Wa ya ru. A na erhunmwu. Wa ya ru isisan. Wẹ ne iran rhie egbe iran. A ghẹ dẹkpa, ma sẹ wẹ, ivbi Kokobiri, iran rhie ọmọ ne ọ ma je school. Ọkhọ ni mẹ ma ABCD mẹ mu. A ma wẹ do je school do ma rre ovbi Kokobiri zuọ. Ene kie Ẹdo rhiẹnrhiẹn sẹ. Kie Ẹdo rhiẹnrhiẹn sẹ vbe the whole Nigeria. Kie Ẹdo vbe ke ivbi esan. Ivbi Ẹdo wa gu iran rre bed unu a i tiẹn, egbe mẹkẹn. Egbe Kokobiri ọre khiakhia vbene ọ ghe okhuakhua. Iran na do a ma rre iran na, iran na do a force iran. Then, okay, di iran ma na emwi ne iran ru, iran gu dẹ ẹwu ne iran. Vbe iran gu sunu ukpọn ke Nigeria gie iran, de te gele to ghe. Vbọsẹ ne iran ma na si iran ne iran dress egbe iran, ne ọ gha ghẹ ẹre. Ne ọ gha ghẹ egbe ne iran mu. Ibata red, ẹwu blue, trouser yellow. Ọ sẹ iran ghẹ marry iran ni, they will try ne iran do a mu egbe vbene ọ ghi vbiẹ Nigeria. If Nigeria no be number one, why una dey try to change them to Nigeria men? What is the need of doing that? If Nigeria no be number one, then you dress like them now. Ovbi Ẹdo ne ọ kọn ẹn, no be say na go kọn. Gelegele, wẹ a gele ghe ivbi Ẹdo ne ọ ma rre Kokobiri, una settle down, una ghe face iran, iran ye ne ebe ebe, iran ye vbe ọmọ ne ọ te lọ zuọ rre. Yeah. It's true. Settle down, kabọ ghe face ọghẹ, ne u ghe face emwa ni ma rre ivbi Ẹdo, iran ye ne ebe ebe. Ọni ma miẹn wẹ ne ebe ebe ẹgua gbẹnnẹ ẹgua tie, but ebe ebe vbe rere. Even the way they go dey behave, the way they go dey do something, wẹ, ah, ah. Ọnọna rere ma dẹgba. E face ọghẹ, ọyọ ne ọ te la akpa rre, ne iran te lọ zuọ. If not, de gele akpa, vbe iran ye ebe Kokobiri ya o. Ah, uwa lady o Europe fo. Iwọ ti mẹ ne Jennifer. Eje ọghe uwudegbe, uwudegbe ne ọ rhie ikhuẹn. Eje mi vba je. Kokobiri. Mẹ ma rẹn ẹghẹ Kokobiri nọ, ọ biẹ na. I ghi ghe ọmọ wan jọ na wa, je ni biẹ ba ẹre, ọmọ ọkpa ma wẹ mummy, I ghi biẹ sister, I ghi biẹ. I ghi biẹ ọmọ eva ne Kokobiri. I wa biẹ ọna ni wa ya miẹn ebe ne iran rre je life mwẹ. Ọ gha rre TikTok about 3 days ago, imẹ i te họn ẹn, ka stay ke iran nẹ. Vbene I rẹrọ ẹsẹ. Vbe ọ gu Kokobiri rre, wẹ lovbiẹ kẹ vbe bed. I wẹ rhie Benin woman. Wẹ lovbiẹ kẹ Kokobiri nẹ dẹgbe. Vbe wẹ te ọ gha sa nuẹn. Rhie Benin woman ne ọ fian o, ne rere gba na. Iye. Kokobiri mẹ lovbiẹ ye bed mwẹ dẹ. Kokobiri a khian ro mwẹ, I wa kpọn vbe yọ. I wa kpọn vbe, I wa ye uwẹn bed. E pillow, I wa kpọn vbe yọ. Iye. Erriọ Benin woman lovbiẹ kẹ. Ọtẹn mwẹ, unu ye si nọ gbe. De te mwẹ nọ be Jennifer, I tie ẹre ne uwa danmwehọ. Zubagua be Zubagua wa tian, e nọ, e Jemi, ọ na dekun ẹn. Kokobiri mẹ ju kpe bed mẹ ni mẹ ya gue dẹ. Erriọ Real Benin woman, ẹ mwẹ emwi ne ọ je, ne ọ gele fian o. Iye okhuo ẹkpẹn, original woman, ẹ mwẹ emwi ne ọ ye Kokobiri ya o. Let's tell ourselves the truth. Wetin una wan tell me? You know Kokobiri people pass me. Ẹ mwẹ emwi ne ọ ya ru. Ọ bu ẹghẹ ne ọ ya settle down, ọ gbẹghẹ vbe, ọ gbẹghẹ ivbi Nigeria. Whether ivbi Nigeria or Igbo. A ma na fian o, a na wẹ a lele Kokobiri, da wẹ ekia nọkhua, ekia nọkhua. De ekia ne kherhe ne uwa i te mu yi, uwa vbe nẹ. Uwa je vbene ọ wu odo. Uwẹ wẹ ma na vbe te ekia ne kherhe te ọ rhie ikhan vbọ, ọ make wẹ happy. Uwẹ wẹ gha vbe ekia ne kherhe ọ yo ru ya mu wẹ. It's true. Forget wẹ a message mwẹ ye nọ a comedian, but una gele ọmwa ne ọ mwẹ ẹwaẹn, wa rẹn wẹ ẹmwẹ ne I ta wẹ ẹmwata nọ. Avbe uwẹ ne ọ vbe ekia ne kherhe ghi viọ iran ko, de nọ ghi ghẹ vbe iran na nọ. Uwẹ kie wa ye otọ. Ekia ọmwa ni rrọọ vbe iran na, ghẹ vbene ọ jiẹ. Vbe ọ ke ya enjoy, ọ ye lagha lagha. De eke Kokobiri rrọọ vbe iran. Ghẹ, ọna na gha eke Kokobiri. De uwẹ kie wa ye otọ. Ghẹ. Ma ba ọta tie. So, u gha rẹn wẹ ne uwẹ vbe ya frustrate, ne uwẹ vbe ya mu evbare na reject na filo kua, try ne u stop igbiagia. If not, a i kẹ miẹn egbe nena vbe ore. Iran te rhunmwuda uwa ya rrie ukhunmwu ne ekia ya rhuarhua. Ẹgha vbe iye ima, a ma miẹn egbe nena. Ekia erha uwẹ, wẹ ne ọ gualọ ekia ne ọ khua khẹ ekia erha te ọ tuẹn. Because uwu iyuẹ ma vbe, ọ sẹ ne iyuẹ ma na complain. Iyuẹ na ye rre evba for how many years? U gha rẹn wu wẹ vbe ya da alum and money, ne u ya kpẹle 7 days. Ne ọ miẹn eke na gue. Ẹ wa vbe mu ovbi eghọn nẹ, wa miẹn ne ọ vbe ovbi ẹwẹ, u do a so, u do a gbọvo, u do a so lẹ vbe uwu egbe, u do a monitor ẹre khian. Naija na Naija. Naija na Naija. Ọghọ ne ọ gha ru ya Hausa, Naija na Naija. They be number one when you travel to Africa country. Naija na Naija. Avbe emwi ne ọ mose na kevbe Africa country, e Nigeria na miẹn ọẹn. Ọ mwẹ state eso ni yo vbe Ghana. You know, I like this thing o. When na Nigeria we for dey buy am o. Why you no buy am for Nigeria? Na how much you take buy this one for Nigeria? Ọ wẹ 10,000 naira. How much you dey sell am? 400 Ghana cedi. Get it to 40,000 naira. Wa unu wa ru ghi eke, okhuo ne ọ kọn, okhuo ne ọ ma fian, okhuo ne ọ zua. Bẹi bẹi, ọ ma rre Kokobiri mọta. Yes. Iran free cover na. Kokobiri no dey free person. Iran free cover na. Iran free cover. Iran gua uwe. Iran uwe vbene ọ gho vivie. Iran free cover. A mu iwe fua vbe a ru iran. U mu aro fua vbe iran na. Yes. A mu iwe fua. A lele iran ku vbene a ya lele Nigeria person ku. Vbene imẹ ya lele ọse imẹ ku, mẹ lele Kokobiri ku vberriọ dẹ izua. Kokobiri aro mwẹ, imẹ rhie aro fua. Wa vbe ya enjoy egbe, u vbe ya rri. Gbe wa mu lele egbe a rrie club, or a marriage, or mu rrie Nigeria. Puẹ. It's true. Share the video. God bless you. Mẹ ọ mu story Kokobiri la Facebook. I have to tell una. Ẹ kpakpa wẹ iran kẹ wọ vbe rre, ọ wa ye Kokobiri. Kokobiri akpa ẹwe, ọ zuọ. Iran mi. So wẹ ne ọ vbe te wu khian. La werriegbe. La werriegbe ghe okhuo ne ọ kọn ghe ọ mu iran yan ru. Ya ghe.